Сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу хӀара кӀеззиг хан, хӀара эрна ца йойуш, хӀара ерриге а хан ларйинчарах дойла вай, мелла а эхартан дукха пайда бинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀай ийман диллина нах, шех кхералаш, шех кхоьруш хилалаш, шен дозанаш ларделаш, хьарам белхаш Ӏаддиталаш, шена муьтӀахь хилалаш. ХӀора дегӀ ша кханенна хӀун кечдина хьажийла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кханенна хӀун кечдина бохург хӀун ду? Хьо веллачул тӀаьхьа, къематде даллалц иза кешнаш чохь, вай лахьтан чохь Ӏадийш ду вай. И къематде даллалц цхьа Делан гергара нах а, шайн ялсаманен чу дӀакхочур дац те шаьш бохуш, ялсаманин шовкъе а хилла, шайна цу чохь дуьйна, шайна ялсаманенца кхаъ баьккхина дела. Шайн хин йолуш йолу ялсаманенга а хьоьжуш, ниӀматашкахь хир бу уьш, Ӏазабехь хир бац уьш, кхерамехь хир бац уьш, гӀайгӀане хир бац уьш. Цхьаберш оцу каш чохь Ӏазапехь хир бу, АллахӀ Дала оцу каш Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, лардойла вай. Цундела къахьега деза тахана, оцу кханенна хӀун кечдина, и ю-кх кхане. Цул тӀаьхьа къематде хӀоьттича, и кхин йоккха кхане ю-кх. Цигахь массо а хӀуманах вай жоп дала а дезар ду. Вай лелийначух, вай ца лелийначух, вай аьллачух, вай дийцинчух, массо а хӀуманах АллахӀна хьалха жоп дала дезар долуш ву. Ирсе верг мила ву, декъала хилларг мила ву? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Оцу денахь, жоьжахатенахь кӀелхьара а ваьлла, жоьжахатен чу ца воьдуш, ялсамане чу ваханарг декъала хилларг и ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа оцу денахь жоьжахатен кӀелхьарвала, и къематде даллалц каш Ӏазабах кӀелхьарвала хӀун дан деза аьлча, Далла муьтӀахь хила веза. Далла муьтӀахь хила веза, Делах кхоьруш хила веза, Делан дика лай хила гӀерташ къахьоьгуш хила веза-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен дикачу лайшах дойла вай. Тахана вай хьахор ду вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайна хьан хьехна, цо шен дегӀехь, шен дахарехь, шен леларехь иштта схьагайтина хила долуш долу, ша дукха везаш болчу, баккъала ша маттаций, дагаций дукха везаш болчу, ша бакъвина, шена тӀаьхьахӀиттина болуш болчарна дитина доккха беркате весет, боккха хьехам. И буьйцур бу вай. ХӀун хьехам бу те иза? ХӀун ду те элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийна волчу хенахь адамашна юккъехь шегара схьагайтинарг и хӀун гӀиллакх ду те аьлча? ХӀай бусалба вежарий, иза ду кура ца хилар, кураллех ларвалар, кӀеда-мерза хилар, гӀиллакхехь хилар ду-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча валале хьалха хьагайтина ду и гӀиллакх. Ша АллахӀ Дала шега элчанах дӀакхайкхаде аьлла, шега элчанах делле, ша жима волчу хенахь дуьйна схьагайтина ю и оьздангалла, и гӀиллакх. Цул тӀаьхьа шен 40 шо кхаьччахьана АллахӀ Дала ша пайхамар а вина, ша элча а вина, ша хаьржинчул тӀаьхьа а, цул тӀаьхьа ша валлалц схьагайтина ду цо и хаза хин долуш долу гӀиллакх а, кӀеда-мерза хилар, къинхетаме хилар, кура ца хилар. Цундела, бусалба вежарий, «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъала а, хаза хин долуш долу масал ша ваийтина волуш волчу оцу элчангахь, оцу Мухьаммадехь ду шуна боху, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела вай уггар доккха масал, вай шех пример оьцуш верг, оьрсийн маттара аьлча, вай шен дахар, шен гӀиллакх, шен гӀуллакх, шен массо а хӀума, шен дахар, шен дин дӀанисда, хьаьнца дӀанисда дезаш ду аьлча, Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца цхьаьна дустуш, цо хьагайтина хила болуш болу некъ цхьаьна дӀанисдала дезаш ду вай. Оцу Делан Элчанна тӀаьхьадазарца дуьнен чохь сий хир ду вай, дозалла хир ду вай. Иза Делан Элчанна суннат вай Ӏаддуьту, иза Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттар вай Ӏаддуьту, тӀаккха вай тиллар чу а оьгур ду шуна, тӀаккха вай хӀаллакьхир ду шуна. Тахана гӀиллакх дацар, оьздангалла яцар, адамашна юккъехь хьарам белхаш довлар, адамашна юкъахь зинаш даржар, берзина лелаш хила болуш болу зударий, шайн дегӀан меженаш лестош лелаш нахана божарш хьалха сетташ хила болуш болу зударий, и ша дерриге а, и дагардан дуьйлуш дуккха а ду уьш. Дела реза воцуш, Дела шена оьгӀаз воьдуш хила долуш долу белхаш хӀунда ду вайна юкъахь тахана, Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина хила болуш болчу нахана юкъахь аьлча, дера ду Делан элчан суннат вай Ӏаддитина дела. Делан элчан суннат вайна хьалхара доцун дела. Дукхах болчарна шайн гайнаш, шайн дегӀан лаамаш бо хьалхара. Делан элча багахь вийцахь а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн леларехь, шайн къамел дарехь, шайн дахарехь Делан элчан масал лаьцна, эцу элчан тӀаьхье дӀабоьлхуш чӀогӀа кӀезиг бу. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу элчан лорах дӀадахар лойла вайна. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу шен элчан суннатехь нисдойла-кх вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хьагайтинарг а, ша элча веанчул тӀаьхьа ша дӀакхалхалц хьагайтинарг а, хьакхайкхийнарг а, хӀо исламо адамегара коьрта лоьхуш хила долуш долниг хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду оьзда хилар, тешаме хилар, къинхетаме хилар, дог цӀена хилар, кура ца хилар, кӀеда-мерза хилар. Доцца аьлча, хӀо исламо хьакхайкхош дерг хӀун ду аьлча, адамалла ду-кх. Адам хила боху хьоьга хӀо исламо. Делан элчано хьан мел кхайкхина хила долуш долу хӀума, Делан элчано хьан весеташ мел дина хила долуш долу хӀума, цо дита аьлла хила долуш долу хӀума, цо де баьхна хила долуш долу хӀума, ша дерриге хьо талла волавелча, Делан элчано оьзда долуш адам хила боху хьоьга. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела адамалла, и адамалла, и АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу и адам шен кхолламехь оьзда долуш, гӀиллакх долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш, тешаме долуш, къинхетаме долуш хила дезаш ду и адам. Цуьнан гонахьа долчу хӀумано а, цуьнан гонахьа болчу наха а раз даккхарх, эцу иблисо и раз ваккхарх, амма АллахӀ Дала цӀенна кхоьллина ву хьо дуьнен чу волучу хенахь. Хьайна тӀехь цхьа а къа а доцуш, цхьа а хӀума а доцуш. Цул тӀаьхьа элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна уггар гонахьа болчу наха галваккха оцу нийса новкъах. Да-нана тӀера дуьйна дӀа дӀаволалой. Сийлахь волчу АллахӀ Дала галдовларх, тиларх а лардойла-кх вай. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен цхьана хьадисангахь хьахийна. Цхьа доккха ун ойла еш болчарна, ойла еш болчарна боккха кхетам бу цигахь. Вайна цунах боккха хьехам хила безаш бу, вай леррина цунах ла а доьгӀна, вешан нис ца деллачул тӀаьхьа, цунах вайна АллахӀана хьалха боккха бала хир болуш, боккха сингаттам хир болуш хӀума ду иза. Нагахь санна вай тесна дитахь. Делан элчан весет ду хӀара. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хьехам бу хӀара. Элчано боху: «لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين فيصيبه ما أصابهم». Цхьа къонах иза джаббаринаш, нахана тӀехь кураллаш еш, нах сийсаза хеташ, нах атта хеташ, нахана зулам дар дош ца хеташ, нахана тӀехь кураллаш еш, эцу хьоле валар, нахана зуламаш дар иза, иза иштта и болх беш верг, и джаббар ву иза, нахана зуламаш деш, нахана тӀехь кураллаш еш верг ву иза. Уьш АллахӀана чӀогӀа безаш бац уьш. АллахӀ Дела шена оьгӀазвахана нах бу уьш. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь даккхийчу Ӏазабехь латтор болу нах бу уьш. Эцу хьоле адам муха долу элчано масал далийна вайна. И къонах ша шен дегӀ оьций, ша шен эцу хьоле вала боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يزال الرجل يرفع نفسه». И къонах дӀалела иза, денна дӀалела иза, шен дех уьйбуш. Нахана юкъахь ша вуьйцуш, нахана юкъахь ша лакхара хетар дуьйцуш, нахана юкъахь ша айбийта гӀерташ дуьйцуш, нахана юкъахь ша хьалхаваккхийта гӀерташ дуьйцуш, يعتد بها, шен дош бен дош хеташ вац иза. ويظنها متفردة, ша бен, ша саннарг ван вац моьттуш ву иза. مرتفعة على الغير, ша массарел лакхара, чӀогӀа, массо а агӀор лакхара хеташ ву иза. عالية القدر فوق الناس, нахал ша лакхара хеташ ву иза. فيحتقرهم, тӀаккха ша царел лакхара хеташ, хьекъал долуш, кхетам болуш, онда, массо а агӀор хаза тайна, чӀогӀа хилча чехка ву моьттий, эцу хьоле иштта даим ша иштта ву моьттуш, ша иштта хила гӀерташ, нахана ша иштта ву моттийта гӀерташ, къахьоьгуш, къахьоьгуш, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен дегӀ дуьгу эцу джаббарийн шух дӀадуьгу цо. حتى يكتب في الجبارين, тӀаккха АллахӀ Дала джаббарийн шух дӀанисво иза. Церан могӀаре дӀанисво АллахӀ Дала иза. Кхана догӀучу къематденахь, эцу бакъболуш болу ФирӀавнара, Къарунара, эцу Абу ЖахӀилара, и джаббаринаш, цаьрца цхьаьна АллахӀ Дала гӀатта а вийр ву иза, فهو منهم ومعهم. И царах а ма ву, цаьрца цхьаьна кхана догӀучу къематденахь хир ма ву иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. يبعث كل عبد على ما مات عليه. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора лай ша веллачу хӀуманна тӀехь кхана догӀучу къематденахь гӀаттор ву иза, кхана догӀучу къематденахь. Боьха дӀалелаш веллий хьо? Боьхачу нахаца цхьаьна гӀаттор ву хьо. АллахӀ Дела реза вахарш къахьоьгуш веллий хьо? Делах кхоьруш хила болуш болу, Дала шех къинхетам бина хила болуш болу нахаца цхьаьна гӀаттор ву хьо. فيصيبه ما أصابهم, и стаг тӀаккха шен дегӀ уьйбуш, шен дегӀ уьйбуш, ша шен хьесто, ша шен вуьйцуш, ша шен массарел лакхара хеташ, массарна тӀехь кураллаш еш, кхинаш атта хеташ, кхечарна зулам деш, кхочуш, эцу джаббарийн юкъа а кхочий, царна кхочун долу, царна ден долу Ӏазабе волу иза боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца цхьаьна тӀе жоьжахатин чохь хир ву иза. وقد صوره الرسول صلى الله عليه وسلم, бакъдолуш, Элчано масал далийна хьуна, дуьнен чохь кура хила болуш болчу, дуьнен чохь нахана тӀехь кураллаш еш, зуламаш деш хила болуш болу джаббаринаш, церан хьал муха хир ду, уьш муха сийсаз хир бу, хьадуьйцуш: يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر. Кхана догӀучу къематденахь и мутакаббирунаш, и нах атта хеташ, нах сийсаз хеташ, шен даг чохь куралла, яхь, меттиг йоцуш хила болуш болу нах, АллахӀ Дала нахана юкъахь уьш муха хир бу боху? Зинтаки санна, хӀинца хьан вайн хьалха зинтак муха ду? Вай тӀе ког тоьхча, чӀаккха дийр ду иза, вайн луъург дийр ду вай цунна тӀехь. Эцу кеппара, эцу нахана хьалха оьццул сийсаз вина, оьццул жима вина хир ву иза кхана догӀучу къематденахь. في صور الرجال. Шен долу куьцахь хир ву иза, делахь зинтик санна жима хир ву иза. يغشاهم الذل من كل مكان. Массо а агӀора, массо а агӀора сийсазалла хир ю царна эцу дийнахь. Дуьнен чохь ша тӀех доккха хӀума хетта дела, АллахӀ Дала цунна нийсса дуьхьал бекхам бина, хӀумма йоцу хӀума йийр ю цунна кхана догӀучу къематдийнахь, зинтик санна жима вийр ву иза АллахӀ Дала. فيساقون إلى سجن في جهنم. Жоьжахатен чохь а гуттар а цхьа ирча хила йолуш йолу меттиг ю, оцу меттиг чу дӀа а буьгур бу уьш. И хӀун меттиг ю те аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь оцу шен къамелехь боху, Булис олуш меттиг хир ю иза аьлла. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Оцу жоьжахатех АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. تعلوهم نار الأنيار. Оцу жоьжахатен чохь мел йолу цӀе ша ерриге царна тӀехулахь йогуш хир ю хьуна. Уггар бухахь хир бу уьш боху. يسقون من عصارة أهل النار طينة الخبال. Уггар уьш бухахь хиларе терра, уггар доккхачу Ӏазабехь хир бу уьш, уггар йоккхачу цӀергахь хир бу уьш. Уьш уггар бухахь хиларе терра, бегге бисина болуш болу жоьжахатен чохь берш, ша берш царна тӀехула хир бу. Эш богуш, церан дилханашкара, церан тӀаккха жижигашкара церан чоьраш чуьра охьайуьйлуш хила йолуш йолу боьгӀа а, ноткъа а, и соьла а, и ша ерриге а хӀокхарна тӀаьхьенаш хир ю хьуна. Цуьлла совна жоьжахатин чохь тӀех бӀаьрзбелла, хьогаллин дан хӀума доцуш, и боьхалла муьйлур ю цара боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллаху акбар! Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. والنبي صلى الله عليه وسلم حذرنا في أحاديث عديدة. Дуккха хьадисашкахь вайн Элчано вайн кхерам белли, вайга ларло боху цо, من أن يعجب الإنسان بنفسه, адам ша-шех сецаделарх, ша-шех тӀех тамаш барх, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, ларлолашний, оцу хӀуманах ларлолашний, дакъаза дойр ду шуна шу. И Далла дезаш хӀума дац шуна бохуш, дуккха хьадисаш хьадалийна вайна. فلا يزال المرء يترفع في نفسه ويتعاظم حتى يكتب من الجبارين. Къонах ша-шен массаре лакхара хеташ, хьалхара хеташ, веза хеташ, сийлахь хеташ, шегахь долу Ӏилма уггар дукха ду моьттуш, ша уггар дика хууш ву моьттуш, ша массаре онда ву моьттуш, иштта даиманна а тӀехь ша-шен эс нахана юкъахь белхаш беш, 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 АллахӀ Дела оьгӀазвоьду цунна, джаббарин чу дӀавазву иза. فيصيبه ما أصابهم. Цаьрга кхаьчча хила йолуш йолу дакъазалла кхочур ю цуьнга тӀаккха. Ал-Джаббар мила ву? ХӀокхахь буьйцуш хила болуш болу джаббаринаш ву: الذي يقهر غيره بغير حق, бакъо йоцуш, ظلما, ахь цхьана хьакъ теша а дина, цхьана тагга ахь цуьнан зулам дар ду хьуна иза. И тагга харцонца ахь охьатаӀор ду хьуна. ويعلو على الناس بغير حق, бакъо йоцуш, адаман тӀехула хьо хьежар ду хьуна, адам ахь охьатаӀадар ду хьуна, иза джаббар, хӀокху вуьйцуш хила волуш волу джаббар иза а ву хьуна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кӀеда-мерза хиллачарах дойла вай. Къинхетаме хиллачарах дойла вай. فالجبارون, хӀокхахь буьйцуш хила болуш и джаббарунаш, لو لم يكن من عقوبتهم إلا قول الله تعالى: كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر. Церан хьакъехь хӀара цхьа аят доцург кхин цхьа а аят дацахьара а, и хӀара цхьа аят доцург Элчано цу хьакъехь аьлла цхьа а хӀума дацахьара а, кхачам ма бара хьуна боху, цаьргахь йолуш йолу сийсазалла йовза а, хьекъал долуш болчу нахана и хӀуманах ларбала а. ХӀун аят ду иза? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: كذلك يطبع الله, иштта ша мугӀар таӀош ду шуна, على كل قلب متكبر, хӀора деган тӀе мугӀар таӀош ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муьлха дог ду иза? Кура хила долуш долу дог, адамашна тӀехь зуламаш деш хила долуш долу деган тӀе а мугӀар тухуш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. И цхьа аят бен ца деача, и доккха дара-кх. И цхьа аят бен оцу хьакъехь бусалба динехь цхьа а хӀума хьахийна дацахьара, и къемат де дара иза, оцунах кхеравала, ларвала. Цуьнан ду мугӀар тӀе, цуьнан дага тӀе мугӀар таӀадо бохуш хила долуш долчун маьӀна тӀех доккха ду. Иштта дуккха цхьацца меттигаш хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалан, тахана вай дуккха рузбане ца бохуш хила болуш болчу нахана дӀахозийла хӀара. АллахӀ Дала цхьа а бахьана доцуш кхузза рузба дитина хила волуш волу стеган дага тӀе мугӀар туху боху. И бохург хӀун ду? ХӀокхахь дага тӀе мугӀар тухуш ша иштта бохург хӀун ду аьлча, لا يصل إليه الخير. И бохург хӀун ду? Цхьана даден печать туху бохург дац иза. Мел дукха хьехамаш барх, мел даккхий аяташ цуьнан гарх, мел тамашийна Делан ницкъаш цуьнан гарх, мел баккхий белхаш цуьнан гарх, оцуьнан царна хьехам ца хуьлу цуьнан бохург ду иза. Цуьнан кийра, цуьнан даг чу цхьа а диканиг ца доьду хьуна. ولا ينتهي عن الشر, мел чӀогӀа ахь хаза хьахам, хьехам цуьнан бархий, мел чӀогӀа хьо кхето гӀоьртархий, мел хаза дийцарш ахь цуьнан дийцархий, Дала, Делан элчий ахь мел дукха аяташ, хьадисаш дийцархий, вочу хӀуманах юха ца волу бохург ду, АллахӀ Дала дега тӀе мугӀар туху боху. Иза забаран хӀума дац иза. Къемат де ду иза. Дакъазалла ю иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла-кх вай оцу белхах. Оцу аятангахь, оцу аяташкахь, оцу хьадисангахь вайн гучудолург хӀун ду хьуна аьлча, куралла АллахӀана езаш ца хилар. АллахӀана вайгара дезарг кӀеда-мерза хилар ду-кх. Хьастаделла хилар ду, вовшех дика хилар ду, вовшех къинтӀера довлуш хилар ду. Адамаш атта ца хетар, хьайн санна болуш бу хьайн бусалба вежарий, йижарий, уьш сийсаз ца хетар, уьш хьайн, хьой санна, хьайн гӀолехь уьш хетар. Цундела Оцу хьокъехь деана дуккха а элчан къамелаш ду. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة», ялсамани чу гӀур ма вац хьо, «من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر», жимма а шен даг чохь куралла йолуш верг. Цхьамма къонахчо элира: «ХӀай Делан элча, хаттар дийр дара». Къонахчунна шен бедар хазахеташ хилча, цо хазниг бедар эцна, хазниг духар тӀедухуш хилча, цуьнан кога юхуш хила йолуш йолу мача а, цуьнан хазниг езаш хилча, и хазниг цо лелош хилча, иза куралла юй аьлла хаьттича, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, и куралла яц. И куралла яц. Иза цӀаналла ю. Иза оьздангалла ю. Стаг цӀена лела а веза, стаг оьзда лела а веза, шен церг юьлуш хила веза, совнах дӀабаьхкина, чо дӀабоккхуш хила веза, тоьлларг бедар тӀеюхуш хила веза, хаза хьажа йогӀум тухуш хила веза, сий ваккха лелош хила веза, шен пхьаьрса кӀелле цӀанъеш хила веза, иштта бехке меттиг цӀанъеш хила веза. Иза бусалба дино вайна хьахьехна, вайга сутара дина белхаш ду уьш. И дац боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куралла. «إن الله جميل يحب الجمال». АллахӀ Дела хаза ву и АллахӀ Дела, цӀена ву и АллахӀ Дела, вайгара хазалла, цӀаналла дукха езаш ву АллахӀ Дела. И дац. Делахь, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша юьйцуш хила йолуш йолу, хӀокхахь йолуш йолу куралла, «بطر الحق», бакъо тӀе ца эцар, бакъдерг дуьйцу хьоьга цхьамма. Къуръан чуьра хьажахь, Дала хӀара боху хьоьга бах. ХӀан, суна ца деза аса. Ас сайна луъург дийр ду. Хьарам ма ду, нах тӀебаьхкина, делахь, Ӏумар, процент хьадита алахь, аьлча масийтта меттиг беана. АллахӀ Дала шен тӀом кхайкхийна волуш волу ву иза. Дала хӀара ма боху. Дала хьоьца тӀом ма кхайкхабо, дохко а валийна, иза Ӏаддитий, дӀадаккха а иза. Хьайн долу дахар дукха даьхни дукха дерзийна ахь, кхин тӀе а даьхна ахь, хьайн тоба а дай, кхидӀа хьан нах маьрша бита ахь, ца битина, шимма стага ца битина. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьоьца тӀом кхайкхийна, дӀавала юха бохуш лаьтташехь ца велла ву. Цундела الكبر хӀун ю? بطر الحق. Бакъо дӀакховдийний хьоьга, бакъо дӀаюьйций хьоьга, и хьа ца эцар. И хьа ца эцар, и тӀе ца верзарелла доккха хӀун ду. Дика ду, сан кхеттара Ӏад Ӏийна шен кхидӀа къа дар гӀоле ду-кх цуьнан. ХӀан-хӀа, со вер вац оцу хӀуманах юха. Я суна и нийса ца хета бохуш хила долуш, кхин а ирча ду и. Шегара даьлла гӀалат дуй а хууш амма, шегахь ша лелош дерг нийса доций хууш Ӏара цхьа агӀо бу, цуьлла доккха ду, хьуна дуьхьал а ваьлла, оцу аятан инкарло а йина дуьхьал валар. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. بطر الحق, бакъо цу тӀехь къобал ца де, и бакъо тӀе ца эцар, وغمط الناس, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адам атта хетар, адамел хьой лакхара хетар, адам хьай лакхара хетар, иза и ю ша юьйцуш йолу куралла. И куралла, и ши хӀума шегахь долуш верг, и кура стаг ву, иза ялсамане чу гӀур вац боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала оцу кураллех Ӏалашдойла вай. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мутакаббиринаш, иштта болуш болу, кураллаш еш хила болуш болу нах а, царах ларло бохуш, чӀогӀа весеташ дина вайга. يذهب بنفسه аьлчи, цигахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, цхьана дийнахь хуьлуш вац цунах жаббарин. Цхьана дийнахь ца хуьлу цунах. Даиманна къахьоьгуш ву иза нахана юкъахь цхьа хӀума лахе яккха гӀерташ, нахана юкъахь даиманна гӀаравала гӀерташ, нахана юкъахь ша чӀогӀа ву алийта гӀерташ. Массо а агӀор къахьоьгий, хьоьгий, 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 волуш, волуш ву оцу ирчачу дарже. Делахь сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга хӀун боху? Ша цхьаъ вина хила болуш волу шен лайшка хӀун боху? Къематденах теша хила болчаьрга. Къематденахь Дала ша жоьжахатин кӀелхьарваккхур вацара те? Ша ялсамане чу а войтур вацара те? ХӀуъа бахьана хӀоттийна аьлла, Делан къинхетаме сатуьйсуш хила волуш волчуьнга АллахӀ Дала кӀеда-мерза хила боху, хьаставелла хила а боху. ТӀаккха «تلك الدار الآخرة», боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. И эхарт керт, и эхарт дахар, оцу ялсаманен чохь долуш долу ирсе дахар, цкъа дӀа а хедар доцуш, цкъа а хедар доцуш, цкъа а хьо гӀайгӀане, хьо балане лоцур волуш хила долуш долу и ялсаманен дахар, «نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». Ша и хьанна кхоьллина ю? Ша и ялсамане хьанна кечйина ю аьлчи, сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, дуьнен чохь лакхе а ца лоьхуш, адамашна юкъахь кӀеда-мерза чекхваьллачунна, адамашна юкъахь бохамаш а ца беш, адамашна юкъахь боьхалла яржа а ца еш, адамашна юкъахь тӀаккха массо а хьарам белхаш даржа а ца деш, Ӏеса хӀумаш лелош, бохамаш а ца беш, Далла хьаста а велла, Дала шех къинхетам бийр бацара те бохуш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, бахьанаш лелийна волчунна кечйина ю ша боху и ялсамане сийлахьволчу АллахӀ Дала, оцу ялсамане чу кхачор вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вахьйу дина шега боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега а шуьга дӀакхайкхадарца: «Ан тавадаӀу», шу вовшах хьастаделла хилалаш аьлла. «Хьатта ла ягӀфара ахьадун Ӏала ахьад, ва ла ябгӀи ахьадун Ӏала ахьад». Иштта вовшах хьастаделла, иштта дика вежарий хилалаш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, аша вовшах, цхьамма вовшах куралла а ца яа, цхьамма вовшах зулам а ца даллал. «Ва ма тавадаӀа ахьадун лиллахи илла рафаӀаху Аллаху», Делан дуьхьа собаре а хилла, кӀеда-мерза хилар харжа а хаьржина, охьатаьӀна хилла волуш волу стаг цхьа а охьа Далла хьалха хьаставелла, шен куралла ас со бохуш хила долуш долу хӀума, иза тӀехьа а теттина, хьасталур ма вац хьуна цхьа а, АллахӀ Дала и айба нах бен. Дуьнен чохь айбар ву АллахӀ Дала иза, кхана догӀучу къематдийнахь айбар ву АллахӀ Дала иза. «Ала ухбирукум би ахьлил жанна», боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ялсаманен чу гӀум беш бийца шуна элира. Асхьабаша элира, Делан элча, бийцахь аьлча: «Куллу даӀифин мутавадиӀин». Иза ву хьуна, элира цо, хӀора цхьа тийна-таьӀна хила волуш волу стаг. Адамашна юкъахь хьаставелла, шигахь куралла йоцуш, адамашца гӀиллакхца, гӀуллакхца дика волуш хила волуш волниг, иза ялсаманин охӀланах ву хьуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ала ухбирукум би ахьлин нар?» Жоьжахатин чу гӀур беш бийций ша шуна, элира. Бийцахь, Делан элча, элира элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Куллу Ӏутуллин жаввазин мустакбирин». Адамашна юкъахь къамел ирча долуш, адамашна юкъахь адамийн мотт лебеш хила болуш болу мотт оьзда боцуш, меттаза меттанашца, тӀаккха адамашна юьхь-дуьхьала а, букъаш тӀехьа а, адамашна цатемаш беш, шен болаца тӀех кура волуш, ша шен дегӀах тамаш беш, адамашна юкъахь кураллаш еш хила болуш болу нах, иза уьш жоьжахатин охӀлун бу боху. АллахӀ Дала Ӏалашдойла жоьжахатин. Цундела оцу аяташкахь, оцу хьадисашкахь, хьай бусалба вежарий, вайна хӀун гучудолу хьуна аьлча, тахьримул кибр, куралла хьарам хилар. АллахӀ Дела реза воцу ирча хӀума и хилар, даккхийчу къиношах и хилар. Ва казалика тахьриму иӀжабул инсан би нафсихи, ша шех, ша шен дегӀах тамаш бар иза хьарам хилар билгалдолу вайна, хийла муххале а хьарам хилар ял совнаха, хила тарло хьуна дуккха меттигашкахь а, я хьайн дегӀах тамаш барций а, хьан Ӏамал-Ӏибадат йожа а герга ду хьуна, масалан, Ӏибадат дечу хенахь, хьайн Ӏибадатах тӀех хьайх тамаш а бина, нагахь санна оцу Ӏибадатца нахана юкъахь рияъ до, масалан, Ӏамал-Ӏибадат дӀаделехь. Цундела лардала дезаш ду вай, бусалба вежарий. Цундела ийман дина хила волуш волу стаг муха хила веза хьуна иза аьлча, хьаставелла хила веза иза. Адамашца кӀеда-мерза хила веза иза. Адамашца уьйр йолуш хила веза иза. Адамаш шеца уьйр лоцуьйтуш хила веза иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а дика дац шуна оцуьнгахь. Цхьа а беркат дац шуна оцуьнгахь, хьаьнгахь. Нехан шен цхьа а уьйр а йоцуш, нехан шеца цхьа а уьйр а йоцуш хила волуш волчуьнгахь цхьа а дика дац шуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, адамашца ийна волуш, адамашца диканна а, гӀонна а накъост волуш хила везаш ву, сийлахьволчу АллахӀ Дала иштта дӀанисдойла вай. Цундела оцу балхах лардала деза вай, вай тӀехь декхар хӀун ду хьуна аьлча, хьастаделла хилар. Ша заьӀап хилар хаа деза цунна, ша миска стаг хилар хаа деза цунна, юучуьнга, молчуьнга ша хьашт вуй хаа деза цунна, ша а йиъ ваьллачул тӀаьхьа, мел ваьллачул ша гӀуллакхе ваха везий хаа деза цунна. Иштта хила волуш волу стаг, тӀаккха ша шен дегӀах тамаш цо бойла а дац, куралла а цо йойла а дац. Хаа деза хӀора дегӀана шен дегӀехь моццул ницкъ бу а, ша тенах схьаваьлла ву а, ша дуьнен чу волчу хенахь хӀун хилла а, ша дуьнен чу ваьллачу хенахь шегахь моццул ницкъ хилла а, ша къанвеллачу хенахь шегахь моццул ницкъ хир бу хаа а хууш, ша а даьӀап вуй хууш хила везаш ву иза, «Ва хуликъал инсану даӀифа», АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла, даьӀап кхоьллина ду ша адам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. И цхьана замангахь, цхьа дийца гӀерта со хан яц вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала хьастаделла хиллачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кураллех лардойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайша вовшах зулам дарх, ямартло ярх, тӀехьаш доцург дийцарх, АллахӀ Дала йоцу цӀераш кхохкарх, гӀо ойланаш хиларх АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Бусалба стаг Цуьнгахь хила дезаш хӀумаш дац уьш. Бусалба стагехь хила йиш йолуш хӀумаш дац уьш. Цундела вайгахь дуй уьш? ДӀадаккха хьажа. ЦӀанде хьайн дог хьарам долчух. ЦӀанде хьайн мотт хьарам долчух. ЦӀанбе хьайн бӀаьрг хьарам долчух. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Вайга дӀа